Colliais a cholli'r dda. Croeso i Rali Dathlu'r Gymraeg. Fi ser Cymraeg! Pam fi gweld yn hapus iawn? Mae lot o stendinau gwmpas yma wrth wahanol fudiadau. Mae'n teimlad gwyl iddo fe. Mae criw dad i rhoi lan ar y tig. Falle fi'n fwy. Hwn yw'r rali gyntaf dan enw mudiadau Dathlu'r Gymraeg. Fi'n falch gweld cynrychiolwyr o'r mudiadau sydd wedi cefnogi hwnna ar hyd y flwyddyn diwetha yma heddiw. Licen ni hefyd dynnu'ch sylw chi at yr mur gwych yma sydd ar y chwith fan hyn, sydd wedi cael ei ddylunio gan yr artist Bae Caerdydd. Pwrpas hwn yw i chi fynd i arwyddo fe i ddangos eich cefnogaeth chi i'n galwadau ni am Ddeddf Iaith Newydd. Ond ara sy'n cadw'r often, mae cadw'r often sydd yn arasos o she said Yn credu mae tro diwetha o'n i sefyll fan hyn tu fas y Senedd oedd pan des i mas o'r garchar a cyfarfod yr Rali Thomas a nifer o wleidyddion eraill yma chwarae teg nhw. Ar y pryd, oedd hyn cyn bod unrhyw sicrwydd o'r Gymraeg newydd. A oedd pawb yn meddwl, os byddwn ni'n cael Plaid Cymru yn eich odredd, byddai popeth yn dod yn hawdd, byddai pethau'n dod yn sicr i chi. Ond mae'n amlwg nad yw hyn yn wir. Mawr yn rhistwch chi, allai ddim dweud yn hyderus bod ein gweinidog etifeddiaeth y diwylliant dros Plaid Cymru, Rali Thomas, yn mynd i weithredu'n gyfiawnd ar Gymraeg. Da ni'n neud y pethau pwysig fan hyn. Mae Mr Urdd ar un foch, a mae tafod y ddraig yn mynd ar y foch arall. Mae'r siaradwyr yn wych hyd yma, ac yn atgoffa ni gyd pam yn bod ni yma. Ar Gymraeg, achos mae pobl ddim yn mynd mas o'i ffordd i hwylio amdano fe, felly nad oes angen a nad oes galw am y gwasanaethau Cymraeg yma, a maen nhw'n gallu dadle wedyn bod dim ystyrdedd iaith o gwbl. Ond dyw hwnna ddim yn wir. I chi yma heddi yn brawd bod gyda ni iaith sy'n werth i siarad, sy'n werth i defnyddio. Felly beth ydych chi gyd wneud? Ydych chi fyny gwasanaeth Cymraeg pan ych chi mas am lle, a pan gewch chi ddim gwasanaeth Cymraeg, cwynwch, newch yn fawr o'r peth. Oni bai bod ni'n gweithredu i ddangos pa mor fawr yw'r angen am Ddeddf Iaith Newydd, am Ddeddf Iaith Newydd gyflawn i'r Gymraeg. Ni'n mynd i fynd nôl i sefyllfa 1993, yn ble gath Deddf Iaith hollol ddiwerth i chyflwyno. Ffordd o ladd ymgyrch a ffordd o atal ni rhag dathlu'r Gymraeg ym mhob agwedd yn bywydau yw i gyflwyno Deddf Iaith wan. I'r mir gyda pawb arall nawr. O'n i'n siarad gyda ymgyrchydd mewn gig wythnos diwetha, ymgyrchydd o'r 60au a'r 70au oedd yn gweithio gyda Cymdeithas yr Iaith yn yr adeg honno, a wedodd y person, wel ie, ond ti'n gweld, oedd brwydr yr iaith adeg honno, oedd yn ddu a gwyn, a erbyn hyn, dyw e ddim yn ddu a gwyn. Ond wrth gwrs, y gwir yw, a'r wake-up call i ni gyd yw, mae yn ddu a gwyn. Mae mor ddu a gwyn a fuodd eriod. I ni'n siarad ynglyn â sefydlu hawliau i bobl Cymru allu defnyddio eu iaith nhw. Mae angen i ni godi lefel ein disgwyliadau ni. Ail ymuno yn y frwydr. Brwydr yr iaith yn yr 11 ganrif ar 20. Nawr mae'n brwydr ni, boes bach. Ond gall y bobl ddim wneud hyn ar ein pennau hunain. Oherwydd mae angen arweiniad arno ni, a mae angen air pwysig. Mae angen hyder a gweledigaeth ar ein arweinwyr ni o di-llywodraeth, a dydy hynny ddim yn bodoli yng Nghymru ar hyn o bryd. Ti'n gelwydd gillwyr, ti'n gwybod amdana ni. Er mod i mor anwybodus am gerddoriaeth, dwi ddim yn gwybod beth yw enw'r band yma. Sorry, don't speak fast, love. Mae angen am Ddeddf Iaith Newydd mwyn sicrhau statws cyfartal cyflawn. Does gynnon ni ddim yn y ddeddfwriaeth ar hyn o bryd y statws yna sy'n gyfartal. Mae ychydig fel bod yn beichiog. Fedrwch chi ddim bod yn tymed bach yn beichiog. Yr un ffordd gyda statws gyfartal. Fedrwch chi ddim cael tymed bach o statws gyfartal. Da chi naill ai'n gyfartal neu da chi ddim yn gyfartal. A'r sefyllfa ar y ddeddfwriaeth ar hyn o bryd, bod yna eiriau crand iawn
yn nedd 1967 i gychwyn ac yna nedd 1993. Y realiti ydy, dydy'r rheini ddim yn sicrhau statws cyfartal i'r Gymraeg. Wyt ti'n dod getre o'r ysgol yn gweud, doedd so ddim yn siarad Cymraeg, a fi eisiau siarad Cymraeg, a pan maen nhw ddim yn siarad Cymraeg? Pa mor aml wyt ti'n gweud na? Lot? Lot, ie. A pan ti'n mynd i siop, bydde ti'n licio gallu gofyn am bethau Gymraeg? Bydde? Ti'n gofyn i'n aml fyd y ti? Felly dyna beth yn ei wneud heddi, oedd gofyn am yr hawl i ni allu gwneud hynna. Ie? A siarad ar y ffôn â pobl yn Gymraeg. A prynu pethau Gymraeg. A chwarae Gymraeg. Ie? Mam. Felly beth yn ni moyn? Fi eisiau gwneud sticker man o hwn. Ti eisiau rhoi'r sticker ar hwnna? Mae pethau pwysicach i gael yn y byd yma, fel rhoi sticker Mr Urdd ar falŵn Cymdeithas yr Iaith. Ydy'r weinyddiaeth a'r llywodraeth o ddifri go iawn am y Gymraeg. Y gwir yw nac ydyn, oherwydd dyw'r Gymraeg ddim yn ffigro. Ni'n flin i ddefnyddio'r gair nawr, a ni'n methu meddwl am air oedd yn gweud, dyw e ddim yn ystyried wir i chi nawr. Chi wedi dod mas fydd hyn, a chi'n rhewi yn sefyll mewn gwrando ni. Dyw e ddim hyd yn oed yn dod yn ystyried bob dydd i nifer helaeth o bobl sy'n reoli ein gwlad ni. A mae angen i ni ddeffro i'r reality hyn, fi'n credu, a bod yn graff ac yn realistig ynglyn â'r peth. Des i yma heddi gyda rhywbeth tu ôl i fi. Y disgwyl pythefnos nôl, mod i'n mynd i dod yma i dathlu genedigaeth papur newydd cyfrwng Cymraeg. A dyw e ddim wedi digwydd. Gawson ni y ffaith bod y gweinidog yn cynnig dim ond 200,000 o bunnau i gynnal y papur yna. Swm sy'n rhysel o lawer. Roedd wrth gwrs yn cymharu wedyn Cymru gyda Gogledd Iwerddon. A mae hwnna yn sarhaus. Pam nag oedd wedi edrych ar Gwlad y Basg, lle mae'r Llywodraeth yn rhoi 1.5 miliwn o euros i cynnal y papur yna. Wlad sy'n hanner o debyg yn ieithyddol i Gymru. Wel, yn lle wneud hynny am ryw reswm, roedd y glymbloedd y gweinidog ei hunan wedi penderfynu edrych ar Ogledd Iwerddon. Ond nid edrych yn digon agos, roedd tas nhw wedi wneud hynny, bydd nhw wedi darganfod bod y papur ar fi'n cael gan nad oedd 200,000 o bunnau yn ddigon i gynnal ei papur. Mae angen sicrhau comisiynydd, a dwi'n teimlo hynny ydy un o brif rinweddau yr hyn mae'r Gymdeithas yn ei cynnig. Mae angen, os ydych chi'n mynd i sicrhau statws cyfartal, y bod gynnwch chi gomisiynydd sydd yn mynd ati i sicrhau y bod pobl yn gweithredu ac yn cydymffurfio ar egwyddor o statws cyfartal. Mae angen comisiynydd sydd yn annibynnol o dderbyn cyllid neu nawdd gan y Cynulliad i sicrhau y bod hynny'n digwydd. Dwi'n gefnogol i'r ymgyrch fel y mae'r mudiadau sydd yma heddi'n dangos i Ddeddf Iaith Newydd. Yr hyn sydd angen, fel sydd wedi cael ei deud yn barod, ydy arweiniad gan y Cynulliad yn fama a bod yna fesur iaith go iawn yn dod o flaen y Cynulliad sydd yn ymffrostio yn y ffaith y bod gynno nhw y pwerau erbyn hyn i ddod â ddeddf felly ymlaen. Wel, profwch hynny, dewch am mesur iaith go iawn. Diolch yn fawr iawn. Rali arall drosodd. Hollol syniadus a'r neges wedi lledeini dros Gymru gyfan. Hwre, a beth yn i moyn? O, anti-climax. Beth yn i moyn? Ddeddf Iaith Newydd! Yn cymryd bach o un peth o teimi hwn nawr cyn dechrau magic cwm. Mae radio sydd yn gofyn iawn am unwaith o teimi hwn nawr yn